¿Por qué no hay microondas? ¿Pero qué dijiste? Que ya no te necesitamos. ¡Infiel! Bro, ¿qué es esta cosa? Bro, es una caja mágica. ¡Dios mío! Y hace sonidito cuando lo golpeas. Bro, esta cosa es del futuro. Ok, bro, ¿qué cosa quieres meter aquí? Oh, Dios mío, me hicieron una casita, bro. Muchas gracias. No, espera, pollo. Está muy cómoda. ¿Espera qué? ¡Increíble! Tranquilos, estoy bien. Ahora voy a intentar hacer hierro. Espera, bro. Según aquí, si metes hierro en esa cosa, entonces ¿va a qué?